حلو يا شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم واعتذر عن الانقطاع هاي الفترة بسبب انه صارت ظروف اقوى من عندي وما قدرت انزل فيديوهات، وان شاء الله رجعت اقدم لكم فيديوهات وراح استمر بالايام الجاية وياكم قبل التحديث وبعد التحديث. ان شاء الله راح تشوفون فيديوهات جديدة واضافات اسلحة جديدة واعدادات جديدة، بس مثل ما قلت لكم ما قدرت انزل فيديوهات بسبب المشاكل اللي صارت عندي بهاي الفترة. يعني صدقوني لو كنتم مكاني ما راح تقدرون تسوون اي شيء، والله اللي يعلم بالموضوع اللي صار وياي. وان شاء الله رجعت وراح استمر وياكم. بسبب الفترة اللي تركت بيها اللعب حسيت شوية لعبي متراجع و aim ي ضايع، بس ان شاء الله بالايام الجاية راح احسن لعبي وارجع اقوى من قبل. اليوم جبت لكم بهذا الفيديو اضافات ال ISO ال assault. السلاح جدا قوي، وهاي الاضافات اللي راح اخليكم اياها بالفيديو جدا قوية. جاء تضعيف هذا السلاح تقريبا بال season الثالث، منتصف ال season الثالث اعتقد حسب ما اتذكر، ورجعوا هسه بنهاية ال season الرابع قووا السلاح. السلاح صار جدا قوي فوق ما تتخيلون، تقدرون تجربونه وتشوفون السلاح قوته بنفسكم بهذا الفيديو. راح اخلي لكم الاضافات بالفيديو مثل ما متعودين، بس قبل كل شيء اشترك بالقناة وفعل الجرس، ولا تنسى ال like للفيديو يا صديقي. تابعني وشوف الفيديو للنهاية، خليت لك game play، game solo duo، و game squad كامل. شوفوا ال game وشوفوا الفيديو للاخير وشوفوا قوة السلاح، وبعدين ارجع اخذ الاضافات. هاي الاضافات يا شباب سووها مثل ما اني مسويها بالضبط، مثل ما تشوفون بالفيديو قدامكم. الاضافات اللي خليتها راح تساعدك بتقليل ال recoil، يعني تخلي السلاح شبه ثابت وتعطيك damage عالي. جربوها وشوفوا الفيديو للاخير، ولا تنسون ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. اخليكم تستمتعون بالفيديو. enjoy يا شباب. Stand by. Enemy dropping into the AO. Target down. Active. Sector. Locate the rest of them. Be advised, fog is lifting. Visibility is increasing. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. No. راجع لكم 200 يا زباين. Deployable buy station is ready. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile UAV overhead. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Down. Marking the rest of them. Strike on the way. Mark the remaining operators from that squad. Hunt them down. We've located the rest of them. Enemy destroyed. Use your attack map to hunt down the rest of them. Enemy dropping into the AO. Fire sale active. Buy station prices have been reduced. Requesting recon flyover. Copy that. UAV is on station. Hostile airstrike incoming. Be advised, UAV is exiting. Surgeons is about to end. Make hostile UAV in this sector. Fire sales done. Prices are back to normal. Target down. Marking the rest of them. Requesting recon at my location. Copy that. UAV is on station. Hostile UAV active. Be advised, UAV is exiting the AO. Be advised, UAV is exiting the AO. Requesting recon at my location. Copy that. UAV is on station. Kill confirmed. We've located the rest of them. Taking effective fire! Moving. Five remaining operators from that squad. Hunt them down. Moving this This way. Stay alert. Enemy spotted. Frag out! Mortar support incoming! Solid copy. Mortar strike on the way. Enemy dropping into the AO. The ATV is dusted! Marking the rest of that squad on your attack. Get hunting. Target down. Marking the rest of them. Your team is in the safe zone. Your squad mate is redeploying. Well done. Your squad mate's back on station. Good work. Enemy sniper here! Get down! Enemy destroyed. Use your attack map to hunt down the rest of them. Dude's right here. Reinforcements inbound. Kill confirmed. We've located friendly loadout drop on the way. Marked remaining operators from that squad. Enemy Hunt them movement. down. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Your squad mates is redeploying. Well done. We've breached the enemy's network. Download their Target down. Marking the rest of them. You have reinforcements inbound. Enemy destroyed. Use your attack map to hunt down the rest of them. Got one sighted here. We've located the rest of them. Most wanted target is down. KIA confirmed. Well done. Taking effective fire! I need small caliber rounds. Marked remaining operators from that squad. Hunt them down. You're losing round. Oh no. In this sector. Hostile UAV active. Mark the target. I need mid-caliber rounds. Oh shit. Target down. Marking the rest of them. Shit! Target area marked! Enemy Send them destroyed. incoming! Use your attack map to hunt down the rest of them. Interrupt the path of their network. Dismiss your camp. I need medical. One shot, one shot, one shot. Push, push, push.